Yiix le bonol le. Nekajpal dya ta. Aber dort drum, gell? Wie geh mi do uafi? Mit dem Hakel in die Gang, oder? Oh, wart mal. Stein von um. Besser sehn du ich nix, gell? Was möchten Sie? Die Wolke über dem Todesberg. Die war das letzte Mal aa schon da. Das hat dir noch nicht gefallen. Bei der Todesberg geht da auf. Wir marschieren aber hurtig nach Coronia. Wart einmal. Wenn ich was kaufen muss, dann brauch ich Kohle. Also häng ich wieder da. Eigentlich hätt ich drunten in Kakariko bei die Skulltulas vorbeischauen sollen. Bei 20 kann wieder was gehen. Pass auf. Heila Goronia. Vielleicht muss ich den anderen Kasperl wieder aufhalten. Diesen Plan. Der kullert mir. Da vorbei, oder? Alter, das kleine Erste. Nein, Mann, mit Profi. Der größte Krieger der Goronen. Der Bingo Bongo, der is schon hie. Was is mir da schlung? Ja, super. He kriegt die Goron-Rüstung kostenlos. Bella, da Geldbeidel is voll. Un die Rüstung war gratis. Die Rüstung der Goronen. Steht bei dir? Schon, oder? Jetzt bin ich zumindest nimmer der grüne Link, sondern der rote Link. Ja gut, heftig. Auf den Todesberg. Wart emol. Jetzt schau ich nochmol da hinten. Ja, is aa fort. Ja gut, da drunten weiter, gell? Die blöde Container. Drüber steigen sie drin. Aber mit dem Kletterhaken kommen wir gar nicht, oder? Der war zu kurz. Nicht schlimm. Ja gut. Durch den Zaun kommen wir nicht durch. Da is der Stor da. Hat der eine Bedeutung? Nein. Felsenfest, gell? Felsenfest und bombenfest. Navi, nerv nicht, wir müssen rauf. Diesen bescheuerten Berg. Aber das Gute ist, ich kann drin rumschauen. Ohne dass ich mir die Finger verbrenne. Zeigt er das? Pass auf, super. Rubine. Ja, na, was ist der Prozent? Und? Was war sie? Kann ich die Kuh retten? Kann ich, oder? Aber warte mal, da kann ich, dann geh ich gleich wieder. Todesberg, ich komme. Rumpelt er wieder. Natürlich. Oh, Scheiße. Und Steinschlag. Da brennt die Bude. Alter, wie lästig wird. Und so was. Wer war das da unten? Eine Spinne? Die kann mich gern haben. Da drum is nix. Da war die depperte Fee drin. Und? Chef, wie schaut's denn aus? Merkst du was? Oha. Ich glaab, größer is nimmer gegangen. Komm her. Mit dem Trubel möcht ich mal was verkaufen. Okay, Buam. Im Todeskrater bin ich schon mal. Und mir brennt immer die Hosen. Wo ist der Tempel? Der Tempel dort unten. Pass auf, da drum. Was gibt's denn da? Wenn's aufgeht. Ich sag, du hast weg deine Bombe. Etwas. Ja, super, schön. Der blöde Zeitstor. Ja gut, ich weiß, dass mir nur die Hosen brennt, aber wenn ich in die Lava plumps. Ich weiß nicht, ich sollt nachschauen. Jetzt ein bissel Musik. Ja, pass auf, Link. Wenn du behaupten, dann möcht ich genau da oben. Das war nix. Oder mit ein bissel Klettern. Mit dem Kletterhaken des Vertrauens. Oh Gott, die Kletterhaken. Die Katastrophe. Da klommen dann die Gaffe. Da drunten müssen wir wahrscheinlich klimpern, oder? Geh ich davon aus. Oh, da komm ich so mit. Da komm ich nicht. Da drunten brennt mir die Hosen. Hey, das is Jedi. Das geht auch nicht. Oh, Scheiße, häng ich wieder da. Pass auf, da drüben Bruckerl. bringt ja nix. Also, wie schon gesacht, der logische Weg is, den Felsen zu springe. Moment, nochmal obi. Ja gut, überzeugt net. Wobei, weiter hinten kumm ich net. Hey, Buam, ich sag dir eins. Wir legen eine Pause ein. Okay, Buam. Ich würd mal sagen, bevor wir da weitermachen im Todeskrater, legen wir da eine Pause ein. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann. Und servus.